Yma yn egeg a rydyn ni'n falch o fod yn sefydliad cwbl ddwyieithog. Rydyn ni wedi creu awyrgylch lle mae Cymraeg yn rhan o'n hanfod ni. Rydyn ni'n annog ein staff i gyd, beth bynnag fo'i gallu yn Gymraeg, i ddefnyddio'r iaith trwy gydol ei diwrnod gwaith. Gweithio ar cwbl o prosiectau diddorol yn gwaith, so mae hwnna. Rydyn ni'n annog staff nad ydyd yn siarad Cymraeg, neu sydd am loewi ei iaith, i fynd ar gyrsiau a gyllider yn llawn gennym. Mae rheini sy'n dysgu yn gallu ymarfer gyda'n staff mwy profiadol sy'n barod i ddarparu cefnogaeth ieithyddol. Okay, so you already know what good morning is? Bore da. Perfect, yeah, so you could definitely... Mae ein cylchlythyr chwarterol i staff, Cymraeg ar waith, yn hyrwyddo defnyddio Cymraeg yn y gweithlu, yn ogystal â thraddodiadau a digwyddiadau Cymreig a Chymraeg. Drwy feithrin gweithle dwyieithog, rydyn ni'n creu awyrgylch lle gall pawb ffynnu a theimlo'n gynwysiedig. I gael mwy o wybodaeth ar y swyddi gwag sydd gyda ni ar hyn o bryd, ewch i'r wefan.